Mejuah-juah, selamat wari Minggu man banta kerina, Tuhan tetap si masu-masu kita. I bas wari Minggu enda pe tetap silakoken kebaktinta i rumahta sekalak-sekalak. Jadi, iajuk kami kam i bas wari Minggu enda sibegiken Kata Dibata, rikutken kai si enggo iaturken gerejanta. Seh pe langa kita ndengkehken Kata Dibata, mari ras kita ertoto. Ngataken bujur kami, Tuhan, i bas paksa enda pe igejapken kami tetap Tuhan si ngarak-ngarak kegeluhen kami. E maka i rumah kami sekalak-sekalak nari pe ipuji kami Kam, Tuhan, bage pe idengkehken kami ate kami kerna KataNdu. Dage Bapa, Kam dage tetap si hadir i tengah-tengah kami, ajarindu kami segelah payo pengangkan kami kerna KataNdu. I bas Jesus Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan, ikataken kami perlebe man banta bahan invokasionta i bas wari Minggu enda ibuat i bas Masmur 98 ayat 4, si ikatakenna i je, "Ersuraklah man Tuhan, o doni kerina, ersuraklah dingen rendelah perban riahna." E maka bahan ogenta ibuat i bas Epesus 5 ayat 15 seh 21. Epesus 5 ayat 15 seh 21. Enda la iogeken kami, tapi i bas penjelasen kari enda ijelasken kami. E makana bahan khotbahta ibuat i bas 1 Kronika 16 ayat 31 seh 36. Kronika 16, 1 Kronika 16 ayat 31 seh ayat 36. Iogeken kami katana bagenda. Meriahlah, o doni ras langit. Turiken man bangsa-bangsa maka Tuhan ngeraja. Ergerugurlah, o lawit ras kerina mahluk si lit i bas. Meriahlah, o mbalmbal ras kerina si lit i je. Batang-batang kayu i kerangen ersurak meriahlah i adep-adepen Tuhan, sanga Tuhan reh merentah doni enda. Kataken bujur man Tuhan erkiteken kiniulinNa. Keleng ateNa tetap rasa lalap. Kataken man baNa, "Selamatken kami, o Dibata si ngkelini kami. Pepulung kami kerina, pulahi kami i bas bangsa-bangsa nari, gelah banci kami ngataken bujur, jenari muji gelarNdu si badia." Pujilah Tuhan, Dibatandu Israel, pujilah Ia genduari seh rasa lalap. Kenca bage kerina perpulungen ngataken, "Amin," jenari ipujina Tuhan. Terjeng jenda pengogenta kerna Kata Dibata. Perpulungen si ikelengi Tuhan, adina isuruh kita ersurak alu meriah ukur, e biasana i bas situasi si uga nge. Tentu, adi meriah ukurta, keadaan pe lit i bas suasana sukacita, ntah erkiteken kerja-kerja, ntah erkiteken kai erbahansa, maka meriah kal ukurta, i je lang si gejap membuat ersurak kita, meriah siakap. E maka i bas suasana-suasana si meriah bage, e rusur kita ersurak. E maka ersurak dingen meriahlah. Tapi i bas paksa si genduari enda, ikataken temata man banta nina ersurak meriahlah i adepen Tuhan. Jadi temata ras situasi si lit genduari enda erkiteken pandemi COVID-19 enda, mungkin la tempa siakap sembaba erkiteken situasi sangana kerina kalak lit bas aru ate. Sebab kerina ngedampar ikenai COVID-19 enda. Tapi reh nina temata, ersurak dingen meriahlah i adepen Tuhan. Jadi, sangana ka andu gulut siakap, sangana la erlayas ukurta pe mungkin genduari enda. Tapi iah ersurak kam, meriahlah akapndu i adepen Tuhan enda. Adina kita secara pribadi isungkun, teraloken kita nge ka andu tema enda genduari man banta. E maka arah temata enda siinget kerna kai si ikataken Paulus pe arah suratna, arah kitab Pilipi 4 ayat 4 si ikatakenna, "Meriahlah atendu katawari paksa pe, erkiteken persadanndu ras Kristus." Sekali nari kukataken meriahlah. Jadi, katawari paksa pe meriahlah min atendu, erkiteken persadanndu ras Kristus. Jadi, la lit ikatakenna tupung bagi sura-suranta e maka meriah siakap. Tapi i bas kerina paksa ermeriah ukur kita, erkiteken kai? Erkiteken lit persadanta ras Kristus. Jadi kai si lit i bas kitab Pilipi enda, kai si ikataken arah temanta, enda ngingetkenca man banta si tuhuna, ungkapen syukurta man Tuhan, rasa syukurta man Tuhan, e harus katawari lit pe i bas kerina situasi. Alu bage, e makana banci ngasup pe kita ngeriahken uga litna paksana genduari enda. La siakap lebih kal beratna keadaanta erkiteken kita masih mampu mengucap syukur kepada Tuhan i bas kerina situasi. Justru situhuna, si erbahanca kita istimewa, kalak si erkiniteken, e maka i tengah-tengah lit paksana gulut kal siakap, i tengah-tengah kerina situasi la bagi ukurta, tapi tetap ngasup kita ngataken bujur man Tuhan. Em si ikataken makana, "Ersuraklah," nina ndai, "ersuraklah ermeriah ukur." Sebab mberat pe siakap, tetap denga sigejap Tuhan lit engkelengi kita, Tuhan lit lalap erdahin i bas kegeluhenta. E maka arah bahan khotbahta si lit ndai i bas 1 Kronika 16, ntah pe 1 Tawarikh 16, i je situhuna adina megermet kita, lit dua ungkapen si ibahan Raja Daud bage pe ras kerina bangsa Israel. Lit iturikenna kerna ersurak-surak alu meriah, erkiteken igejapkenna Tuhan hadir, erkiteken lit memang suasana sukacita i je. Tapi i tengah-tengah sukacita e pe, kepeken lit denga ka i je katakenna, "Selamatkenlah kami." Sebab lit denga kari lalap pergumulen i bas kegeluhen e. Sebab i tengah-tengah sukacita e pe, lit ka nge tetap pergumulen. Jadi, enda kerna bahanta enda. Jadi kerna bahan khotbahta 1 Kronika 16 enda nuriken kerna uga riahna akap bangsa Israel, uga riahna akap Raja Daud erkiteken tabut perjanjin e banci ipindahken ku Jerusalem. Sita ras-ras maka tabut perjanjin, peti perpadanen, e sebagai simbol kehadiran Dibata, e sebagai simbol pasu-pasu Tuhan. Hadir Dibata i tengah-tengah bangsana guna njaga kawali ia, guna pepala pasu-pasu man bana. E maka penting kal peti perpadanen enda man bangsa Israel. Jadi kenca Daud jadi raja i bas kalak Jehuda, e makana pusat pemerintahenna ibahanna i Jerusalem, e maka Jerusalem me sebagai ibu kotana. Jenari rumah ibadah, pusat penyembahan pe ersura-sura Daud makana ibahan i Jerusalem. Tapi kepeken selama enda peti perpadanen e labo lit i Jerusalem, e makana ipindahken i rumah Obed Edom nari peti perpadanen e ku Jerusalem. I bas perpindahen e tentu meriah ukurna erkiteken ninta ndai, i bas peti perpadanen e lit simbol kehadiren bage pe pemasu-masun Dibata nandangi kerina bangsa. E maka bage ipindahken peti perpadanen e, igejapken tuhu-tuhu kerina bangsa Israel, igejapken Daud tuhu-tuhu, maka enggo hadir Tuhan i tengah-tengah bangsana, hadir Tuhan guna engkawali ia. Amin pe selama enda igejapkenna ka nge uga Tuhan erdahin i bas sejarah bangsa Israel, ngarak-ngarak ia i padang gurun, seh taruhkenna ia ku bas taneh perjanjin, jadi sada bangsa ia, enda pe kerina bekas pendahin Dibata. Tapi sendah meriah kal ukur Daud ras bangsa Israel, lebih kal ia ersurakna erkiteken tuhu-tuhu ndai igejapkenna hadir Dibata. E maka kai si ikataken temanta enda? Ersurak meriah ukur i adepen Tuhan, erkiteken igejapken Daud hadir Tuhan i je. Igejapken Daud ras bangsa Israel, Tuhan tetap ngarak-ngarak ras masu-masu bangsana. Jadi, temanta enda, amin pe kita labo bas suasana sukacita kal i tengah-tengah pandemi enda, tapi adina memang sigejapken Tuhan e hadir i bas jabunta, Tuhan e hadir i bas kegeluhenta, seh makana genduari enda pe kita banci denga lit sehat, banci denga ka kita komunikasi ras keluarganta si deban, e me bukti kehadiren Dibata. Bukti Dibata pe masu-masu kegeluhenta. E maka erkiteken si e, kita pe kerina harus tetap ersurak meriah ukur i adep-adepen Tuhan. Ertina, kita pe tetap ngasup mengucap syukur man Tuhan erkiteken sigejap Ia hadir i tengah-tengah kegeluhenta. Kecuali memang adi sama sekali la sigejapken Tuhan lit hadir i bas kegeluhenta, enda tuhu la kita ngasup bersyukur. Tapi adi sigejapken Tuhan hadir i bas geluhta, enda tentu erbahanca ngasup kita bersyukur, ngasup kita ersurak i adep-adepen Tuhan, amin pe situasi la menguntungken genduari enda. Jadi perpulungen si ikelengi Tuhan, Daud ras bangsa Israel erkiteken tuhu-tuhu igejapkenna kekelengen ras kehadiren Dibata e, e makana rende pe ia ersurak-surak alu meriah ukur. Janah erkiteken ban riahna ukurna, erkiteken igejapna tuhu-tuhu Dibata hadir, la bias akapna ia saja ngenca rende. E maka bangsa-bangsa si deban pe iajakna rende guna muji Tuhan. Bahkan kerina si lit i bas doni enda pe arah ende-endenna iajakna guna muji Tuhan. Langit, lawit, mbalmbal, kerangen, e pe iajakna kerina guna muji Tuhan, erkiteken riahna akapna, e ungkapen syukur si ibahan Daud ras bangsa Israel. E maka kita pe perpulungen si ikelengi Tuhan, selaku kita si nggejapken pengarak-ngarak Dibata man banta, kita pe patut lalap guna muji, mpenanggih soranta muji Tuhan e. I ja pa pe kita ringan, i tengah-tengah situasi si uga pa pe, ajuk keluarganta, ajuk ise pe guna tetap rende mpenanggih puji-pujinta man Tuhan. Perpulungen si ikelengi Tuhan, si unik arah bahan 1 Kronika enda ndai, e maka ndai adi ayat 31 seh 34, e ungkapen syukur Daud ras bangsa Israel. Tapi adina lit i bas ayat 35, i tengah-tengah ndai ia ersurak-surak, iingetna ka perbebenna, kai si jadi pergumulen man bana, turikenna man Tuhan. E makana nina Daud ras bangsa Israel, "Selamatkenlah kami, o Dibata si ngkelini kami. Pepulung kami kerina, pulahi kami i bas bangsa-bangsa nari, gelah banci kami ngataken bujur jenari muji gelarNdu si badia." Jadi, memang meriah kal ukurna. Tapi i tengah-tengah meriah ukurna e pe, lit ka nge pergumulen selaku ia jadi raja ras selaku ia jadi bangsa. E maka ikatakenna ndai, "Selamatkenlah kami, pulahi kami i bas bangsa-bangsa si deban nari." Sieteh makana adina i bas kai si ibahan Daud enda, arah laguna enda, i je paksana Daud situhuna jadi raja masih di awal-awal. E maka langa bo kerina kal bangsa Israel Daud ngerajaisa. Jadi, lit denga kang pe wilayah-wilayah si langa Daud mimpinsa, janah langa bo tuhu-tuhu mandiri kal pe bangsa Israel selaku bangsa tupung si e. E maka e jadi pergumulen denga kang, terlebih-lebih pe sebelumna tuhu-tuhu melala kal perbeben bangsa Israel erkiteken perpolitiken keturunen Saul bage pe ras si Daud. Tapi i bas pergumulen si bage rupana pe tetap denga igejapkenna Tuhan, janah i bas tetap igejapkenna Tuhan e pe lit ka ingetna pergumulenna. E maka, arah kai si idah enda, kepeken i bas nggeluh enda, suasana meriah ukur, suasana dukacita, ntah pe pergumulen, ntah pe tantangen, enda tetap nge erdalan berbarengan. Jadi, labo banci meriah ukur saja ngenca lalap, tapi i bas kita meriah ukur e pe pasti lalap lit je tantangen. Tapi la bene ukurta adi kita ras Tuhan. E maka i tengah-tengah lit tantangen pe, lit ka sidah keriahen ukur bagi kai si igejapken Daud ras bangsa Israel. Tapi i tengah-tengah meriah ukurta pe, sigejap ka perbebenta. E maka tetap ka kita alu meteruk ukur mindo pengkawali Dibata. E maka nina ndai bangsa Israel ras Daud, "Selamatkenlah kami, pulahilah kami." Jadi perpulungen si ikelengi Tuhan, mungkin kita paksa genduari enda si terjadi man banta, enda labo suasana meriah ukur kal bagi si ialami Daud ras bangsa Israel. Tapi suasana si dem alu perbeben si mberat. Erkiteken bagi kita pe si tading i kuta, sinuan-sinuan pe bagi kurang lakona erkiteken, ya, terhambat i bas erga, erkiteken pelemparen la lit nina si erbinaga ras debanna. Bage pe perpulungen Tuhan si kota tentu mberat kal enda man bana erkiteken lanai banci erdahin, lanai banci ndarat rumah. Tapi tengah-tengah tantangen e pe harus ka lit si idah suasana si erbahanca kita ngasup ngataken bujur. Sebab tantangen lit, tapi pemasu-masun Tuhan pe ras pengkawali Tuhan pe pasti ka tetap lit man banta. E maka tetap ka kita ngasup harus ngataken bujur man Tuhan, bage pe lit denga kang suasana ermeriah ukur i bas pusuhta. E maka situasi si bagenda rupana pe labo kita numpah padan lalap, ndele ateta lalap, asal jumpa pe kita ras temanta, lalap situriken kerna-kerna kendelen. Tentu lang, selaku anak Dibata, kita ngasup denga ermeriah ukur erkiteken persadanta ras Tuhan. Janah pengarapen Daud i bas ayat 35, lit je telu kata si mengenai pusuhku secara pribadi. Jadi enda pe mungkin harus ka nge jadi pertotonta, pengarapenta i bas ayat 35 enda. Lit je kata-kata makana, "Selamatkenlah kami, pepulung kami, jenari pulahi kami." Jadi kata-kata si telu enda pe, enda jadi pengarapen man banta, jadi pertoton man banta si lalap si penangki man Tuhan. Gelah i bas situasi bagenda pe, Tuhan nelamatken kita, jenari Tuhan pe pagi tetap si erbahanca maka kita banci pulung, "Pepulung kami," nina, e maka Tuhan si mulahi kita pe. Jadi, selamatken, pepulung, pulahi, enda pengarapen Daud bas ayat 35. Janah enda pe jadi pengarapenta, jadi pertotonta i tengah-tengah pandemi enda. E maka adina senengka pe arah bahan ogenta arah surat Epesus 5 ayat 15 seh 20 ndai, Rasul Paulus ngingetken kerina kalak Kristen, ngingetken anak-anak Dibata si enggo jadi anak-anak terang i bas perpulungen Epesus e, segelah tetap min nggeluh bagi anak-anak terang. E maka isingetken Rasul Paulus, "Jadilah kam pentar, ula kam bagi kalak mutu, tapi tetaplah kam bijaksana i bas ndalani kegeluhen enda. Janah pakekenlah kesempaten si lit e, pakekenlah wari-wari si lit e, sebab wari-wari si lit e jahat," nina Paulus. Ertina kai? Ate Paulus ngatakenca makana kalak si enggo ngendesken dirina jadi anak-anak Dibata, anak-anak terang, e maka kegeluhenna pe lanai banci bagi si gelgel. Kegeluhenna pe enggo berbeda, janah enggo ietehna tindaken-tindaken si bijaksana. Tindaken-tindaken si bijaksana e maka tindaken-tindaken si ngena ate Dibata. E maka kalak bodoh, kalak mutu si ikataken Rasul Paulus jenda situhuna e maka kalak si la nggit ngikutken kai si ngena ate Dibata, janah situhuna e maka kalak bebal si la nggit tanggap kerna sura-sura Dibata. Enggo pe ikataken tetap ngeyel, tetap megeng, la nggit megiken ajar. Jadi, lambat tanggap, la nggit ngelakoken amin pe enggo ietehna kai situhuna sura-sura Dibata. Janah ikataken Paulus pe maka wari-wari enda situhuna jahat. Sebab Iblis tetap nge erdahin setiap saat guna mencuri kesempatan-kesempatan yang ada. Jadi wari-wari, hari-hari si ikataken Paulus jenda e maka kairos, e maka waktu Tuhan. Jadi lit kesempatan-kesempatan. E maka situhuna si ate Paulus ipesehna jenda, pergunakanlah kesempatan-kesempatan yang ada. Kesempatan-kesempatan si ibereken Dibata man banta e, beda-beda kesempatan si lit iberekenNa. E maka harus sipergunaken alu bijaksana pe, dengan mengisi kegiatan-kegiatan si mperembakken kita ras Dibata. Sebab i bas kerina kesempaten pe, sebab i bas kerina wari-wari pe, tentu erdahin nge tetap je si bolis, erdahin nge tetap je si Iblis, guna ncedaken kesempaten si enggo ibereken Dibata man banta. Segelah sura-sura Dibata la tersehi man banta, e maka tentu erdahin ia i bas setiap kesempaten-kesempaten si lit ibereken Tuhan pe man banta. E maka ula kita nggit jadi kalak si bodoh. E maka ula kita nggit terperangkap i bas muslihat, i bas tipu daya si Iblis. Tapi tetap rembakken dirinta man Tuhan, pergunaken kesempaten si lit genduari enda guna tetap njaga kinitekenta, guna tetap ngelakoken si mehuli si ngena ate Tuhan. Selaku anak-anak Dibata, selaku kalak si pentar, si berhikmat, lit je tindaken-tindaken si bijaksana si harus silakoken kita. Ikataken Paulus i bas ayat 19, nina, "Ercakap-cakaplah kam sapih-sapih kam alu make masmur, ende-enden pujin dingen ende-enden pertendin. Endekenlah ende-enden ras masmur man Tuhan alu ukur dem pengataken bujur. Janah katawari pe katakenlah bujur man Dibata, subuk i bas kerna kai pe." Jadi si ilakoken kita i bas kesempaten si genduari enda, selaku kita kalak si enggo ibereken Dibata kebijaksanan, e me kap si mehulina. Ercakap-cakap kita ras temanta, ercakap-cakap kita ras anggota keluarganta, enda alu make Masmur. Enda kita harus ngendeken ende-enden pujin pertendin. Ertina kai? Make Masmur, ende-enden pertendin, adi kita ercakap-cakap, i je si man cakapen kita e me kap kerna perbahanen Dibata, kerna kuasa Dibata, kerna si membangun imanta. E maka ndai i bas perlebe pe ikataken kami, ula adina jumpa kita, ngerana kita ras keluarganta, kita si nuri-nuriken pergumulenta si mberat ngenca kerina. Kita si nuri-nuriken numpah padan kerina. E makana kelsehen ngenca lalap si turiken man kalak si deban. Kelsehen ngenca lalap si turiken man keluarganta. Tapi kalak si tindakenna bijaksana i bas genduari enda e me kap, adina ngerana kita sapih-sapih kita, si man turiken i je kuasa Dibata, perbahanen Dibata, si mpegegehi kiniteken. E si man turiken i bas paksa enda. Jenari perlu pe tetap kita ngendeken Masmur ras ngataken bujur man Tuhan. E maka i bas kita ngerana-ngerana sapih-sapih kita pe, tetaplah si inget ungkapen syukurta man Tuhan, uga segelah keluarganta, uga segelah temanta ngerana e pe, banci ia pe nggejapken kuasa Dibata, e maka ia pe ersuruh ukurna guna tetap ngataken bujur man Tuhan. I bas kerina situasi, kerna kai pe, tetap kataken bujur man Tuhan. Jadi perpulungen si kelengi Tuhan, i tengah-tengah pandemi enda, ula kal kita numpah padan, ula kal gulut lalap ukurta, tapi i bas tengah-tengah situasi genduari enda pe, tetap ngasup kita ngataken bujur, tetap ngasup kita ersurak muji Tuhan arah ende-endenta. E maka kai nde si kataken invokasionta? Ersuraklah man Tuhan, o doni kerina, ersuraklah dingen rendelah perban meriah. Jadi, tetap kita ersurak, tetap kita rende man Tuhan, amin pe situasi la bagi ukurta. Sebab tek kita maka Tuhan pe tetap erdahin guna mulahi, guna nelamatken kita. Jenari lit pagi masana ipepulungna ka kita, bagi kai nde si iarapken Daud arah bahan 1 Kronika ndai, e pe jadi pengarapenta ras-ras. Amin. Ras kita ertoto. Ngataken bujur kami, Tuhan, enggo idengkehken kami kerna KataNdu. Kata si enggo ibegiken kami enda pe jadi pergegeh man kami, Bapa. Amin pe i bas paksa genduari enda kerina kami berat akap kami. La bagi sura-sura kami kai si terjadi enda. Tapi tetap ka nge igejapken kami, iidah kami, Kam erdahin pe i bas kegeluhen kami, njaga kawali kami, guna mereken pe pemasu-masuNdu tetap lit man kami. Enda erbahanca pe ngasup kami ngataken bujur, ngasup kami ermeriah, ersurak, muji gelarNdu. Amin pe situasi la bagi si iarapken kami paksa genduari enda. Janah tek pe kami, Tuhan, maka Kam tetap lit jadi penampat guna mulahi kami, guna nelamatken kegeluhen kami. Seh pagi makana enggo ngadi pandemi enda, banci ka kami pulung ras-ras muji ras mehaga gelar Tuhan. Enda pertoton kami, Bapa, reh kami ertoto i bas Yesus Kristus, penampat kegeluhen kami. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan, Kata Dibata i bas wari Minggu enda enggo dong ipeseh kami, e makana i bas rumahta pe tetap silakoken lalap kebaktinta, sipuji Tuhan, ertoto, sharing ras keluarga, enda penting kal i bas kesempaten-kesempaten si genduari enda. Alu bage, Tuhan tetap si masu-masu kita kerina, tetap erpengarapen man Tuhan, tetap ngasup ngataken bujur man Tuhan. Selamat wari Minggu, Tuhan si masu-masu kita kerina.